Roncar nunca es normal. Es una señal de tu cuerpo de que tienes que poner atención. Si hay pausas al respirar, si te despiertas con sensación de ahogo, si amaneces cansado aunque hayas dormido varias horas, si tienes dolor de cabeza al despertar o si te da mucha somnolencia durante el día, puede ser apnea obstructiva del sueño. Esto no solo afecta el descanso, también puede afectar la memoria, la concentración y el estado de ánimo. Además, aumenta el riesgo cardiovascular, lo cual predispone a infartos al corazón y embolias cerebrales. Si roncas fuerte y sientes que no descansas, no lo ignores. Se puede diagnosticar y tratar. Soy el Dr. Salim Martínez, neurólogo, y te invito a conocer más sobre tu cerebro y tener un mejor descanso.